This one sad. Birthday turn to death day. After all the spraying of money, it's so sad. All these guys wey una dey see for here so, kpai. Oh, can you imagine? Person dey tell him pikin make him from obodo oyibo come stay for this Ekiti camp. Say from there dem wan fly go heaven. To drink with Lady T. Hi everyone, welcome back to this channel, True Dreams with Lady T, your sister, your friend, is your girl. This is your first time you just dey get post for YouTube, but you never follow us for our page, please consider to hit the subscribe button and also follow us on our page so you no miss any of our videos. Thank you so much for coming around again, and God bless you. For this our channel, na tori na we dey talk, and na pidgin English we take dey knack our tori for here. We no just dey here to talk talk, but if you share this video, I believe together we go save someone today. So my people, na two stories na we wan chook our mouth put today. We wan talk about birthday wey be say e come turn to death day, and we wan still talk about wetin dey happen concerning one pastor, wetin he do. First of all, we first talk about wetin one pastor do before we talk about wetin happen on that birthday, how these guys dey take kpai. May their soul rest in perfect peace. And I pray for each of their family that Almighty God will give them the strength to bear this loss. So for the pastor wey we wan talk about, I know say many people dey no really like when we dey talk about pastor, but we go continue to dey talk. When we fit talk, we talk. If na only one person fit hear, it's okay. I believe say this one na topic wey be say, especially people wey dey obodo oyibo, una need to listen to this one, because una no dey house, we no dey house. We no know where our mama dey go worship. We no know where our brothers and sisters dey go worship, wey be say dem fit dey connect us with that place. We no know. So na wetin we need to still dey put eye down to try to know where dem dey worship, follow up with the pastor, see if na the real one. Because now you need to open your eye to know, because if you see say na the one wey be say no be am, you go just have to tell your parents say, abeg, no go again. If you say you must go, tell am say make e no involve you for there. Very important, because dem dey bring problem for people wey dey obodo oyibo. Abeg, make una share this video to save someone today. The pastor matter wey we wan talk so, una see this camp wey una dey see so, this remote camp wey be say zinc no even dey the up o. Na im one pastor wey say he be Pastor Abraham, dem dey call am Daddy Abraham. He na pastor, na Kaduna na him church dey. Say all of a sudden he come relocate to Ekiti, from Kaduna State to Ekiti State. He dey there for some time. Later he come back. Na he tell all him members say make dem come follow am dey stay for the camp wey he get for Ekiti State. Na the camp na una dey see so wey say he get o. He say through this camp na all of them go take go meet God for heaven, that the world wan end, and as the world wan end, he wan carry all the church members to heaven, that make dem leave everything wey dem dey do, make dem come meet am for the camp there, that dem go from there go heaven. And as dem dey come, dem go bring money follow body come, 310,000 naira each, so that he go carry dem. Na fly, dem say dem wan fly go heaven, say dem no go kpai, say dem go fly go heaven. But una know say e get one parable wey dem dey talk say everybody wan go heaven, but nobody wan kpai. There is no way wey you fit take fly go heaven without say you no kpai. And if you go kpai yourself, e no determine say you must go heaven. You fit go land yourself for hellfire. So as this pastor come dey talk am, many people come dey shut their shop, close their things, dey go this camp wey una dey see so, dey go dey camp for there o. Some leave their comfortable zone, their comfortable houses, dem comot, dem go dey camp for inside this building wey una dey see so, wey be say nothing dey inside o, zinc no even dey o. After e don collect 310,000 naira from the members hand. As e still dey do am, that one no reach am, wey be say e see e mumu people wey e carry follow body, wey be say dem no dey listen, dem no dey listen to wetin people dey talk for social media. As e succeed to deceive those people, carry dem go the camp, that one no reach am. E come begin dey tell dem say dem wey e get pikin for obodo oyibo, e say make dem tell their pikin make dem from obodo oyibo come follow am stay for this camp, Make dem fly go heaven, make dem bring 310,000 naira. Na im one for inside come call him pikin o. He come tell him pikin say make him pikin from obodo oyibo come, make he come stay for this camp o, that their daddy don talk am, their daddy Abraham, and the name of the church na Christ High Commission Ministry. They say they still dey call the church Royal Christ Embassy for Kaduna. So that the member come tell the pikin say make e from obodo oyibo, make e dey come o. That the pikin come say, ah, whether e dey craze, dem dey from village buy bread go Lagos, how e go just comot for obodo oyibo for a comfortable zone, come go this kind Ekiti for camp, say he wan from there go fly go heaven. Na him say he no dey go. Na him the parents tell the pikin say if you no go, you go enter trouble for that side o, say because their papa wey be Abraham don talk am say that he say anybody wey e no let him pikin or him pikin no gree from obodo oyibo come stay for this camp, he say he go pray that the person go get problem for obodo oyibo and the person go go see himself for inside kirikiri wey dey for obodo oyibo. This one wey we dey talk so no be say na tell me tell you o. The text message wey dem send to the pikin for obodo oyibo na una dey see so. Make I read am for people wey e be say dem sabi read well well. Na the WhatsApp chat na be this one so. Daddy Abraham, you see am, dem even dey put daddy. Daddy Abraham said I should tell you to come back, that he is the one who makes you to come down to Nigeria, and I was the one who gave you the chance to return back there, that I should also know how you will come back. You dey hear? Or it will make you to commit an offense over there, and they will put you in kirikiri, that he probably send you down so you will achieve your goals. Please, Elizabeth, if there is anyhow you will help yourself to come back, I will be glad. Don't let daddy put any one of you in trouble. Na the message wey he send to a pikin say make pikin come back o, say make he no let daddy go put them for trouble, because the pikin refuse to go. Una dey hear story. Me, I think say many of our people don open eye for all these things wey dem dey see for social media with some pastors. I no know say some people mumu still dey high level. So my people, I no understand the rate wey e be say we dey go. Can you imagine person dey tell him pikin make him from obodo oyibo come stay for this Ekiti camp, say from there dem wan fly go heaven? Wetin make me dey do this video be say I know say many people go come here come drop bad comments, because dem so much believe in their pastors, and if dem dey go church, dem dey forget their brain. No problem, you can drop your comment down there, but for me, you are just wasting your time dropping such comment, because me no see trailer, how much more the driver wey dey inside, you understand? So wetin I wan try talk here now be say the way the rate of this Christianity don dey go for Nigeria now, e don dey pass Joromi, e don dey pass be careful. So I think it's high time for people to follow up with where their parents dey worship, especially if you dey obodo oyibo. Imagine parents wey dey tell pikin say make e come back home, come stay for this kind remote place, camp. You understand? Imagine such thing. Even if say pastor even open mouth tell your parents this kind thing, dem no even suppose to put am for mouth or even dey write am for you for text message say make you come or daddy don talk am, which means dem believe so much on the daddy. So daddy can tell them to do something against you and they go obey. You see wetin we dey talk? That's why I dey talk say you need to follow up with where your parents dey worship, because they believe so much. If you tell am say do you anything bad, they fit no know say na bad they wan do you. They fit do anything bad. If you say sacrifice anything, bring your pikin picture for one kind nonsense something, or do like this, they no know when they take dey do am, because they don already carried away with the talk of the pastor. You understand? So e go better say you follow up with your parents, make dem no just carry you go give one pastor wey just dey im own dey do ritual. Me, I dey look this kind situation say maybe na ritual purpose or e wan scam people, collect money for their hand. So you wey dey for obodo oyibo, be careful with who you dey send your people go meet as a pastor. Be very careful, because the way dem dey do their things now, person no dey understand. So I just bring this one come to just stay enlighten all of us wey dey for obodo oyibo, because we no dey Nigeria with our parents. We no know how dem dey waka with where dem dey worship, you understand? So na we hear say dem go church, dem come back, we no really dey see. But with this one, make everybody be careful. Make I no waste time on this pastor matter. Make we just quickly talk about the birthday wey e turn to death day for these guys dem, you understand? I would like make una watch the video on the birthday, on how dem take dey spray money. They were so happy, dem dey enjoy themselves, and all of a sudden, wetin come happen? How all of them take kpai? Make una watch the video, then we come back. See, see, see Odinaka, see Odinaka. This blood, see, see. Oh. Hello, sir. I need challenge, I need challenge, I need challenge, I need challenge. JB, Jesus Christ. Wọ́n náà wọ́n ṣe birthday, wọ́n yìnbọn sókè, èèyàn méjì. Which kind birthday be this one? Eh? Okay, my people, una see wetin happen for here. Dem dey celebrate birthday with friends, dem come jolly with friends, dem even dey spray money, dey dance. All of a sudden, na dem hear omila. Because I no leave the video, una watch the rest, because no be wetin hala for here, una know. So all of a sudden, na dem hear omila, dey shout for everywhere, kpa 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 kpa. Before you know wetin dey happen, all of them don dey for ground. Na only one na im save, but im leg e scatter. Wetin come happen wey be say omila just dey shout for everywhere like this? Wetin happen when omila dey shout? So my people, as dem just dey spray this money, na there omila begin dey shout for everywhere, kpa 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 kpa. Even me sef wey dey watch the video, I begin dey shake. When me watch the video, na I come say, which kind thing be this? Who go carry omila come birthday, come just dey let am dey shout like this, just release omila like this for birthday? Now say maybe na enemy, maybe na dem don chop people money, na the people find dem come, maybe na cultist. Me, I begin dey reason different things, say e be like say na set up, e be like say dem dey plan way for dem, because for person celebration like this, dem just carry omila enter inside, just begin dey release am like this. Na later later now we come hear the koko for inside the matter, say the security man, as in whether na the policeman o, whether na mopo o, but na security personnel, as dem dey talk am, na im dey there, wey dem bring come say dem wan do birthday o, make e come protect dem in case of any nyaga nyaga for the birthday. As in, when some people wan do marriage now, dem invite soldiers to dey there in case anybody wan do anyhow for the marriage or for the burial. At least if dem see soldiers with omila, dem go respect theirself, something like that. Na so dem take invite this security person, whether na police or mopo, I no really get that, but na one of these two, you know. And the person carry omila, say make e dey protect dem. Where dem for dey spray money o, na there na the person wey dem say make e protect, as in make e protect dem for this birthday, na the person na im come dey wire omila for the people, for the person wey dey do birthday and im friends wey e invite come. E finish all of them for ground, na only one remain wey be say im leg e scatter. Okay, wetin make the security person wey dem say make e protect people, wey dem say make e protect, na im come dey release omila for dem? Dem say the security person, e don drink. Dem say e drink finish, e no know when e carry omila begin dey. Oh my God. You know, sometimes when e be say dem go carry all these security people, police, or mopo, say okay, make una come do protection, dem go still dey give dem drink make dem dey drink. It's not right. Make everybody learn from this story now. Any security person you invite come party, e drink wey you wan give am, put am for inside bag, lock am, put am for corner. If the party don finish, you carry drink give am make e go drink for house. Make una no dey give am drink during the party time, because no be everybody sabi drink. Some people sef, only one bottle wey you say make you give am, e don gaga. You understand? Because the person now, they say e drink. As e drink finish, e no know the time wey e take carry Omila dey release am for people. As e come drink, the people wey dey do party, wey dey spray money, e come be like say na attack. Na im dem come dey attack the people wey dey do party. Na im begin dey release this thing anyhow. E hit all of them for ground. So the drink come change everything for im eye. But some people come talk say this one no be ordinary o. Say na spiritual. You know say we Nigeria, something don happen, some say na spiritual, some say na ordinary. Me, I no know whether na ordinary or no be ordinary. But the most important thing for inside be say, first of all, person wey dey do protection, person wey dey wan do security, dem no suppose to give am any alcohol drink at all, at all, no matter what. You understand? So make everybody still learn from this, because nowadays nothing wey dem no dey do for Nigeria wey be say dem no dey carry all these security people, police people, mopo, because area dey get as e be nowadays. Anybody can come from nowhere to scatter the marriage or the burial or the birthday or whatever. So na im be the kokoko for inside. So as the man release the Omila finish, na that time im eye e come clear. You understand? But wetin don happen, e don happen. People wey don kpai, they don already kpai. They are not coming back again. So this one na wetin people need to learn. And again, make una remember, I tell una say every time wey be say birthday don dey near like this and you wan do party, dey be careful, because each birthday, especially when you wan celebrate that birthday, there is 50, 40% of the person dying. But you wey dey watch me now and me wey dey talk this story so, no be our portion, no be your portion, no be my portion. As we dey add one year to our years, more years we go celebrate, you go celebrate, I go celebrate in Jesus' name. Amen. The day of your birthday, the day of our birthday, e no go turn to bad day for us. E go turn to good day. Na so e go be in Jesus' name. Amen. So my people, I don leave this story for here. E don long o, una no vex. I try to cut am short, na so e be. So anyhow, as you watch this video, abeg, make you share this video, because that first video wey me first talk concerning that pastor, many people need to know, especially if you dey obodo oyibo, know where your family dey go worship, because make dem no bring more problem to your enemy. Some people dey get problem for obodo oyibo today now. Person no know where the problem from dey come. Imagine pastor dey talk say if your pikin no come back to that camp, that he go do am, he go pray or he go do am anyhow he wan do am, make the person get problem. So sometimes now, the church wey your family dey go, e fit be say your parent don offend the pastor for one way or the other. Na the one wey dey obodo oyibo dem dey carry the plan go meet, but no be your portion. Any plan wey dem plan, dem go use their head take carry am. But sometimes e good to know where dem dey worship. Very important. Thank you so much for watching. Please, as you watch this video, leave your comment down there. Wetin you think about these two stories? Wetin you think? Your opinion is very, very important. And also, please share this video. We are not just here to talk talk. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will also change situation of things. If you share this video, I believe you're gonna help someone today. If you are not subscribed to our YouTube channel or follow us on our page, please consider to follow us and also subscribe on our YouTube channel so you no miss any of our videos. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. Two Dreams Bright Life with Lady T. I will see you on my next video, and thank you so much for watching, and God bless you. Bye bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will be your your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see you through.